Shillong tini 29 tarik 5 mas 2023 ni bagui norokno house tai ending tai guti rinai norok chajak khe play khaidi chajak khe play kaisa ta khaidi hingkhe tai kaisa norok ani oroni guti bo sob somoi fainani kokya joto channel ni number abo joto fainani kokya daily success wngya norok obosai norok ojonai thangdi hingkhe norok 5 10 20 kai thangdi jate norok loss chaya tui hingkhe akong no saro hingkhe norok chajak hingkhe bo channel no subscribe khaidi tai norok video no chajak hingkhe tai like kaisa khaidi like khai norok ano support khlaidi hingkhe norok je ano support khainai rok no belai hambai mario tamoni hingkhe norok ano support khaima bagui ang tini asuk jora wngkha hingkhe tini ni norok ni bagui ang tui paijak je house ending tai guti norok chajak hingkhe play khaidi hingkhe norok no ang puila rinai house tai ending hingkhe tini ni house tai ending wngkha de norok ni bagui tini ni salo norok 1 house tai 4 house tai ending norok play khainai di success wngnai hini khaka o ani ni tini ni house tai ending o hingkhe je house ending thwngnai rok bolok actually sata o 2 3 4 bar success wnggo hingkhe tai 2 থেকে 3 bar success wnggo 100% obo norok thwngkang norok 100% 2 থেকে 3 bar somoi o 4 bar success wngnai obo ani guarantee hingkhe norok no tini tai kaisa rinai je norok house tai ending to norok no rikha 1 house tai 4 house tini ni salo wngui mano jodi tini 5 kai thwngdi norok tini ni salo hingkhe tini jodi norok success wngya khana ni salo norok 10 kai thwngdi house tai ending tai FRSR o norok play khaidi FRSR o norok BS no norok play khaidi hingkhe BS ko no norok ni success wngnai hingkhe tai kaisa norok chajak khe play khaidi 4 tai 9 ni bisingo tai kaisa house mano ang hingkhe aboni bisingo norok no guti rinai norok chajak hingkhe play khaidi hingkhe guti wngkha de norok tini ni salo 41 play khainai di 40 play khainai di 43 play khainai di 46 play khainai di tai 45 play khainai di hingkhe norok o number no chajak hingkhe norok play khainai di obono fix ni khaka o hingkhe norok obo bo chajak hingkhe norok omono bo play khainai di hingkhe tai 9 house ni wngkha de je oro 9 house rijak 9 tai 40 mani 9 house ni hingkhe norok chajak hingkhe play khaidi obo common no tongo tomani hingkhe norok chajak hingkhe simisi play khlai hingkhe 9 house ni wngkha de norok no tabo rinai 19 tamoni hingkhe thanai shonibar 0 naiphai o abono ultawui phano nog no rinani chance tongo hingkhe aboni bagui 19 rikha hingkhe 91 bo chance tongo norok 91 bo chajak khe play khaidi hingkhe 93 onek borok hit thwngui tongo hingkhe norok 93 bo chajak khe play khaidi hingkhe 96 bo norok chajak khe play khaidi tai 94 bo norok chajak khe play khlaidi hingkhe norok oroni guti no bo norok chajak hingkhe norok obo play khainai di success wngana hini khaka o tarpore haino hai ani oro tai kaisa manpika 3 house tai 1 house hingkhe 3 house bai tai 1 house norok bo obo chajak hingkhe bo norok house no play khaidi kintu ani important house to tini ni bagui 4 tai 1 si house ending o norok abono chajak khe play khaidi hingkhe norok jodi abo chajaiya 3 jodi norok chajai tongo 3 rok bo norok play khlainai di hingkhe 3 ni bisingo norok no guti rinai ang 30 31 34 তারপর 36 38 hingkhe ang asungna rikha kintu khana puila o pomahai guti kongno obo thik chance kwrwi tamoni hingkhe khana tai kaisa 32 phano kongnani chance tongo tamoni hingkhe thanai sapta o 23 kokjak aboni ulta
tak phano kokyaku 32 bo rinani chance dong hingke norok abo play khainai di kha kao norok success wngmano hinui chajak hingke play khailai di hingke one house ni je norok no rimani one house bo target o tongo tini salo hingke one house ni jodi norok ni oro phainai hingke abo norok no riribano 12 no thwimano 10 thwngui mano tarpore 12 by 10 no norok play khainai mano 14 play khainai mano repeat number tarpore 16 play khainai mano repeat tarpore 18 no play khainai mano repeat hingke norok chajak hingke oro norok no ang pasta number ikha norok chajak khai play khai mano hingke tarpore haino hai chwng manpika 0 tai 5 house hingke abo bo target mangkha ani oro hingke aboni bisingo no norok chajak hingke abo no bo play khlai di hingke goti no hingke 0 house ni goti hingke norok tini sal thwngui mannai 02 thwngui mannai 01 thwngui mannai tarpore 06 thwngui mannai 04 thwngui mannai tarpore 09 thwngui mannai hingke 09 rimani karon ke repeat number phainani chance tongo ani bagui norok no rimani hingke norok chajak hingke on play khlai naidi hingke 5 house bo target mano tini sala hingke 5 house ni jodi phaikha hingke 51 phai mannai 51 tarpore 52 25 ni ultai phano rui mano hingke 54 tamoni ke 09 ni man khai phano rui mano aboni bagui 54 tarpore 56 obo onek din dore phaiya thanaio 65 phaijak aboni ulta khai rui mano aboni bagui 65 tarpore 65 tarpore 85 phaijak hai mat 84 phaijak hai ma tongo hingke aboni bagui 58 lian 59 di risibano tamoni hingke 59 bo chance tongo chajak hingke norok 58 no bo thwngui rimano normal o hingke je ang norok no ta goti rimani o goti koita goti wngkha abo tang sai manliya kintu o goti no norok kisa normal o thwngdi hingke norok house ending kintu ani bagui important norok no oro maximum ani channel o house tai ending success wngoi norok house ending no kisa 5 taka ni nangya hingke khwnani salo 10 taka khai thwngdi hingke khwna salo nangliya hingke sonai o 15 taka khai thwngdi norok ni je loss wngmani abo cover wngnai hingke norok goti thwngnai rok kisa normal o thwngdi 5 10 20 kai asok hit o thwngdi hingke tabuk norok no goti wngkha de tini salo goti wngkha de norok bagui ang rinai 54 kaisa norok play khainai mano 45 kaisa play khainai mano je goti thwngna muchungnai rok hingke 00 play khainai mano tarpore 51 play khainai mano je chajagui tongnai rok 55 play khainai mano chajak hingke norok play khaidi tarpore 41 bo play khainai mano 42 bo play khainai mano tarpore 24 bo play khainai di chajak hingke tarpore 14 no bo play khainai mano 27 no bo norok play khainai mano 72 no bo play khainai mano 52 no bo play khainai mano je goti thwngnai rok bono hingke obono norok bagui goti tini 5 taka khai thwngdi tini ni salo norok 5 taka khai thwngdi goti hingke house ending thwngnai rok bo 5 taka khe play khaidi asok kwbang khe ta thwngdi hingke special goti wngkha de tini ni salo special goti wngkha de norok bagui ang ribano special goti o norok no ang 5 ta goti rinai success wngthang wngyathang haifano ani bagui special norok special goti no 41 tarpore 43 34 56 tai kaisa ribano norok no special goti o tamani kisa 1 sunana 9 54 obono tini bagui special goti norok bagui ready kha ang 5 ta hingke norok chajak hingke abono play khaidi je chajai tongnai rok obono norok bagui hit goti phano hinmano hingke hit phano bisi hit ta thwngdi 10 taka khai thwngdi je special goti thwngnai rok 10 taka khai no thwngdi
asuk hita thungdi norok sob somoi je kuno channel ni abo sob somoi nangnai kokya aboni bagui norok no special goti rwkha okay norok o bisingo no play khainai di norok ni success wngnai hinui kha kao hinkhe thanai shonibar o actually ang norok no goti rwmani hinkhe o goti norok no je rwkha abo kisa ang voice record khainani kisa problem wng thangkha aboni karonoi kisa typing bai rimani typing actually editing mistake wng thangkha aboni bagui sorry kintu tobo success tongkha norok no house ending rimani success tongkha haifano tamo hwnkhe goti o norok no phunugui manliya aboni bagui nakar sano hwnkhe je ano support khai tongnai norok no hwnkhe belai belai hambai norok ani channel bai kwrwngui tongdi norok ni je loss ongmani tini 5 thungni hwnkhe norok 5 thungdi 10 thungdi hwnkhe 10 thungdi 20 thungdi hwnkhe 20 thungdi norok ni loss ongmano ang je khepano norok no tisai rwnai hinkhe tamo hwnkhe norok ni yaphao rang se kisa tongna nangnai hinkhe ang norok no tini 5 thungni hwnkhe norok 5 thungdi 10 thungni hwnkhe 10 thungdi 20 thungni hwnkhe 20 thungdi hinkhe norok ni je loss ongmani abo recover wng thanai hinkhe norma hwnkhe sabrum no support khai tongdi norok no angbo kisa common number bo kaham khe rimano tini bagui norok bai asuk wngkha malaiyano next video o hinkhe tei kaisa kok norok no sanai o saptao kisa ani kisa problem nongnai tamoni hwnkhe nogo kisa samung tongo aboni bagui video rimano maya abo try khainai joto mansa tamoni hwnkhe ani nogo borok kwbangma phainai aboni bagui try khainai tei kaisa je weekly number thungnai rok ni bagui ang thanai o actually second round no kaisa si success wngsiyo hinkhe kha kao o saptao bo success wngmano hinui weekly number thungnai rok please norok naidi norok no ang weekly number ribano norok weekly number thungna hwnkhe oko weekly number thungna muchukhe norok o saptao obono play khainai di weekly number daily norok 5 taka khai thungdi daily o weekly number no 5 taka khe 60 taka se norok ni thanai hinkhe 60 taka ni jaga o norok nangkha hwnkhe 400 taka phainai hinkhe waisa jodi nangui rwkha hwnkhe tai norok dathangdi weekly number hinkhe obo hai ba norok play khaina muchukha khlai mano abo norok ni je uansukhtui hinkhe obo weekly number ang kha kao obo o saptao success wngnai hinui hinkhe thanai o chung weekly number norok no rimani oro tongoi tongo kaisa nainai gana iko mangkha norok no ang thanai o weekly number rimani naidi o bisingo bomo success wngkha norok no 63 second round no SR o norok ni thanai week ni 63 success wngkha hinkhe ekbar success wngkha hinkhe o saptao 2 bar yakhe 3 bar success wngnai hinui kha kao norok please play khainai di norok ni je obo play khainai hwnkhe norok sai manano je o saptao hinkhe norok chajai tongkha hwnkhe tafano ani video naiui subscribe khaiya hwnkhe please subscribe khai redi tei video naiui naithokjakha hwnkhe ba chajakha hwnkhe like kaisa khai redi tei norok ni loge chung no share khaiui ani channel no teibo support khai di norok ni support bai no angbo belai belai kheno video swnamnani aram mano norok comment khaikhe ba comment khaikhe norok ni bwkhano ang bujiyo hinkhe norok like khaikhe ano chajago hinui ang bwkha bujiyo share khaikhe hwnkhe teibo ano chajago hinui ang kha kao hinkhe tini ni norok ni o video o please 100 like khalai redi 100 like khlai rekha ang next go teibo norok ni bagui chai tongnai je norok no success rina bagui।